kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua ubaya wa kifo, fika hospitalini, utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana mipele, wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo, kifo kwa nini unatusumbua? Umezaliwa shauri ya kuishi, ulimwengu bila watu si ulimwengu tena. Kifo wewe, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, tulikuwa na baba yetu, tulikuwa tunamtegemea. Kifo amemchukua baba yetu, leo tunakwenda tunahangaika, hatuna mahala pa kulala. Wakati baba alikuwa yupo, wandugu walikuwa chungu tele. Leo baba yupo tena, wengine wanatusimanga, wengine wanatufukuza. Shauri yako wewe kifo wewe, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Nalikuwa na msubiri kwa hamu, leo amerudi Tanzania. Tumefunga pingo na maisha, mtoto wa kwanza tumezaa, mtoto wa pili akali tumboni. Kifo amemchukua mke wangu wewe. Mwanangu analia kila siku, baba mama yupo wapi? Nashindwa la kusema, machozi yananitoka. Shauri yako wewe kifo wewe, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo ni wa Baraka Mshehe, amekwenda Nairobi kutafuta maisha ya baadaye. Baraka Mshehe alifahamika sana katika ulimwengu wa muziki, hata Ujerumani wanapika rekodi za Baraka Mshehe. Hata kicheza za ile Franco Tabule anajua Baraka Mshehe. Kifo, kifo, kwa nini umetukatili? Kisubiri arudi Tanzania, tuone sura ya mwisho, tumzike mwanetu sisi wenyewe. Lakini kifo we, kwa nini hauna huruma? Kifo, kifo, kifo we, kifo, kifo ni wa Gobi, kifo ni wa Bietito, kifo ni wa Ana Marie, kifo ni wa Mama Rome, kifo ni wa Lushi, kifo ni wa Masia, kifo ni wa Mohamed Kipande, kifo ni wa Salumu Abdala, kifo ni wa Rubaba. Kifo, kifo we, kifo ni wa Niko Ndengekala, kifo na wata kipofu. Kifo we, kifo siku ya mwisho kweli walimwengu hatukupendi. Kwa nini unatuua? Kifo, kifo, kifo ni wa Rubaba, kifo ni wa kifo we, kifo ni wa Chinyamachiasa, mlezi wa Makwize. Wamekuja wote pamoja kutoka kwao. Kifo taki watu wakipendana, umezoea kututenganisha. Kifo we, kifo, kifo hakina huruma. Amenificha wapi? Ungalikuwa unaonekana. Kifo kalikuwa mwana kifo, kifo kalikuwa kifo we, sijui la kusema kifo we. Kifo tulikupa rushwa kusudi tuishi milele. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, siku yangu ikifika, kifo niarifu mapema. Niage wanangu, niage familia yangu yote, pesa zangu ni
kwangu. Kifo takwenda dukani Kariakoo, tanunua shati lipya, tai mpya, koti lipya, suruali mpya, socks mpya, kiatu kipya. Kifo tanunua sanda yangu mwenyewe. Kifo tanipa watu wachimbie kaburi yangu nikali hai. Sitaki kuzikwa na mtu, nitazika mimi mwenyewe. Kwangu hakuna mataka, hakuna kilio, hakuna kulaumu. Kifo takwenda Proezi, tambua kleti 20 ya bia, 40 kwa wingi, chibuku kwa wingi, Ndegelua kwa wingi, Wazuki kwa wingi, Kikumu kwa wingi, Kaya kwa Wasela. Kifo tafanya party, taita watu zangu wote, marafiki zangu wote, washikaji wangu wote, Wasela wote, ni wake kwa mwisho, na bia yako mkononi. Kifo niambie tukutane wapi, hata mimi nitakwenda mwenyewe kwa miguu. Sitakulaumu tena kifo we, nimeacha msimamo nyuma yangu. Kifo we, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo ajue uzuri wako. Kifo ajali ubonia wako. Kifo ajali umwamba wako. Kifo ajali cheo chako. Mbele ya kifo wa utambi, kifo ni kiboko yao. Kifo, kifo, kifo ni kiboko yako. Kifo, kifo, kifo ni kiboko yao. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma.